Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 85. Bolbe bin biba meimei di bo pueblo i dun'é pas, Señor. Señor, bo tabata bon pa bo tera. B'a trese kambio den suerte di Jakòb, b'a pordoná kulpa di bo pueblo, b'a tapa tur su pikánan, b'a guli tur bo rabia manda abou, b'a frena e kandela di bo furia. Dios, nos Salbador, restourá nos! No keda diskutá ku nos mas. Bo ta bai keda pa semper indigná, ta sigui rabia ku nos sin fin? Bo por laga nos biba un bida nobo pa bo pueblo bolbe legra den bo? Señor, mustra nos bo amor i duna nos bo salbashon. Mi ke skucha Dios Señor su palabra. Pas! Esei ta su mensahe pa su pueblo, pa tur ku ta su fielnan kon tal ku nan no bolbe hasi bobedat. Salbashon ya ta serka su fielnan, su gloria ta bin biba den nos tera. Amor i bèrdat lo topa, hustisia i pas lo brasa otro. Bèrdat lo brota for di tera i hustisia mira abou for di shelu. Ademas, Señor lo duna bonansa i nos tera lo duna kosecha. Hustisia lo marcha su dilanti i lo habri kaminda pa su pasonan. Mi ta enkantá ku e salmo aki, Salmo 85. Ora e ta bisa, Pas! Esei ta su mensahe. Anto pa nos no hasi e bobedatnan mas ku e pueblo di Israel a hasi kaba i ku nos a siña for di dje. Pas! Pas pa Kòrsou, pas pa mundu. Nos no lucha pa kosnan ku no tin kabes ni pia, pero pa nos por lucha pa pas. Anto ku hustisia i pas brasa otro, amor i bèrdat topa, bèrdat brota for di tera. E kosnan aki ta asina importante, virtutnan asina importante. Nos mester di amor den nos bida, nos mester di e bèrdat den nos bida, nos mester di hustisia i pas. Pero nos tin ku bib'é, nos tin ku angel'é, nos tin ku planta e kosnan aki, nos tin ku siña nos generashonnan di e kosnan aki. I den Dios nos tin tur kos, pasobra e ta duna bonansa, e ta duna kosecha. E ta habri kaminda. Dios ta un bon Dios i nos por kana su tras pa nos por disfrutá di tur lokual ku e ta ofresé nos. Have fun with the journey!